tuni innkuan nopna bang hi pen tam maw ci-in ah kikum nuam ahih manin ah, ka thulu ding pen bangte in innkuan nuamsak lo hiam ci hi maw kei guai. Nuamsak hiam hi lo maw? Nuamsak lo hiam? Nungkal in ah Sia Pau in ah Sia Khup Boih le kei ni khat tuang pia in ah, Sani ni antan thungetna pen innkuan nuam a kisate in khut hong lam vo ka cih, nupi khat bekin lam zen ahi ve. Tua pen kia dia seng khawm uh hi e maw? Aw, bang hang? Kilam kei, nuam kisa kei, biakinn ah innkuan nuam a kisa lo ahi ve maw cih khat ka lungsim om e. Nupi khat pen hong lam viuveu. Tua hi ciang hih innkuan nop theih lohna bang ahi tam ci kankan in ah, tampite le Pasian in ei a dia tuni in ah kisa masak pen teng hong gensak dia man lungdam hang. Late 107na, 41na hong sim dih ning ei guai. Hia bel thu keng na maw? Ahi hangin amah in amau thuakna sung panin a cimawhte lamto a, tuuhonpite bangin amau innkuante a pungsak hi. Halleluiah. Pasian pen hong lamto nuam, hong pungsak nuam, hong nuamsasak nuam Pasian hi a te. Amen. Pasian ah pen positive a hoih vive hi den kei ve aw. Ahi hang a langkhat a dawimangpa pen a susia hi den kei. Singlamteh i kihotkhiatna, Satan pawlpi in ah singlamteh lehngat cih khawng maw? Lai Siangtho at kik, Jesu mun ah Satan cih khawng langdo, dawimangpa hi leitung a luahpai ciangah Pasian in tua pan ah a hoih ding a deih hong lamto nuam hi in ah, Lai Siangtho sung mahmah en lehang pen innkuan ah mi masa pen, nupa masa pente tate Kain le Abel hong kithat pah ma lam hi zen ahi ve. Abraham te hanga Ishmael le Judah suante tu donga Muslim le ei Christian Judah te i kilem loh leitung a buaisakte innkuan sungah piang toto. Moses a u gel Miriam, Aaron langpang kei. David a tate na lengin pen a pa zineute nangawn mate a muhna luppih langdo. Tua dana innkuan Lai Siangtho en lehang ei bek hi kha ngei. Lai Siangtho zong om, Pasian nasemte sung zong om, mi minthangte sung zong om. Ia, tua khamul thiamthuam pen nen leucin Russia te lai-at siampa Leo Tolstoy a kici laisimte in thei dih. Hih pa bang lai-at siam mahmah, a yang innkuan nuam lo ci ciat ci te guai. A zi phunphun ci zen e. A zi phunphun hat luai cianga tolten hi ci ei ve gam sungah maw. Amah tolten a sih ciang bang gamlak a si hel hi ci zen. Leitung a mi in thei mah ve aw, bang zi phun hi ngiat ahi ve ma piahtana pen. A zomah en leucin Rick Warren innkuan man maw. Rick Warren te uh a tapa a khala tua pa pen 12 kuma guyawk ah amah le amah suicide kithat a si. Pasian nasemte innkuan sung zongah innkuan nop lohna a om lua na hi zen e maw. A tapa in bawlsia, Billy Graham bang pen minthang mahmah in ah, a tapa in ah khatvei a meeting zumah cycle tawh manphu khamin a pa va to ci zen ve aw. Yonggi Cho bang pistol tawh kap sawm ci tate kha cin maw. Pasian nasem minthangte zong pen innkuan ah buaina om thei lua, tate tung pan zong. Tua ciang khat en lai lehang England Royal Family a kicite maw, England kumpi khang tampi a semte i a man a nen leucin kumpi nam tu donga a takhang a pukhanga Elizabeth tua hong nusia khin nungkum sawn hiam khatah kum 100 bang a nungta dek ahi ve mah bang khang li sung a ta, a tu, a tusawn, tusawnsawn a mu hi lai. Khang li sung bang pen nuamtak kikhawl. Hihte innkuan bang pen innkuan nuam lo lua kisa. A ta a nihna pa in ah kum 15 a phak lai-ah kum cing lo khat tawh maw hi cihna tawh tua amau i kumpi huang maw, huangpi nen inn a om zihziah hi ve. Tua pan hawlkhia ngiat hi cian vua guai. Hawlkhiatna ngah. Tua cianga tua tulaitaka kumpi a sem a zi masa leitunga mi minthang mahmah Mintami maw, tua i tate tawh a neih tulaitaka unau nih a nau bel Harry bang pen Hollywood te i Mintami khat tawh kiteng kingai luai cianga tua pen a kumpi huangah om thei lo, kumpi sung om thei lo. 2000 kum banga innkuan a meeting bawl in ah thumna bawl ahi hanga ut zo lo ci zen ahi ve. Canada ma teng kumpi inn pana piah cih dan amau innkuan pen a khang a kha innkuan a kumpi nam a pusuah le bang min a en nuam kei. Huang golpi a omte in ah tua ah mo khawng a lut tak cianga kei kumpi ki-ukna puan tua silh ding, tua ni tua na cih khawng ut keng ci suakta nuam ahi cia maw. A lawmpa tawh taikhia, Donald Trump in kumpi a sep nawn lo, USA ka teng ding uh ci lai ci cia guai. A nopsa mahmah dih. Leitung a kieng mahmahte zong tua dan na om hi ei. Tua hi ciangah innkuan pen a diakah nungin zong ka gen khat, Mangte nah innkuan i cih kuate hiam cin khatna i ngaihsut dinginah types of in family cin lam li lam nga bang khen a yang nampi nih tunin gen ninah. Innkuan i cih pen a diakah Judahte nah i Lai Siangtho Judahte hong paite na mau pen extended cinah pu le pa ni le gang tawh om ngeingai pen innkuan na ci uh hi ci ei guai. I piahtana pen ngaihsunsun kai ve i pen ei mi pen a diakah innkuan i cih kua hiam cih tel loh mana piahtana om thei e maw? Tuhun a khangthak a diakna America lam pana hong khangten pen innkuan i cih leuleu ciangin cinah a giah nuclear family ci, tua pen nu le pa tate bek hi ding, pi le pu ni le gang pa lo hi lian. Hihte gel pen i innkuan sung tun ciangah piahtana om e maw ei mi sungah? Tuna ei mi a tamzaw pen innkuan i cih pen ko ka tanu a mucu kahna tenah innkuan man hong puasak un ci. Innkuan a ka kizaihna uh a Pa Khup ten a kizaihna khat print in ka puaksak uh leh hih pen innkuan hi lo ci. Innkuan i cih bang ci, a pi le a pite pa lo, no nupa le tate ci e maw? Aw hih pen a kinawl khin maw, ahih kei leh amah tua naupangte sung amau pen ama na suang din, hih pen na nu na pa na, hih pen no family ci din. A tua inn tun ciangah a dang teng pen it nawn lo, khaici a tuhtuh dan khat a ka lungsim bawl lian e maw? Tua hi ciangah innkuan a kici pen Lai Siangtho ah Abraham te bang pen gal a do lai-a amau innkuan hi a kici ciamteh pen 348 ci zan a, a sila tawh a nasem tawh zineu tawh bang tawh amau tawh pen innkuan hi ci. Ahi hanga tunah USA lamah i khangthakte ut pen bang hiam cih le guai, Sia Do Khup cih dana mo khat, mo ding khat in ci ve maw? Pasal a zong cianga teek a kicici om lohna ci. Teek a cih limlim om lo ding ci ci zane maw? A nihna ah ni a kici lo a om lohna ci. Sanggam cih khawng maw? Pasal nei hak cih khawng om lohna ci a kan ci zane ve. Ka laisai tua teng pen piahtana hi den kei. En innkuan i cih pen bang a diak a kum 50 tung, kum 50 gual tenah, mate, nu le pa tenah innkuan cih pen tu le ta om khempeuh pen hi liliai ding hi mawk ahi ve. Ahi hanga tu khangthakte bang inn tuan kheu ding ei nupa hi lian lel. Inn tuan ding i ta pen ei family hi sia. Tua piahtana hi ei thuak lah pen hi lo hia leh. Zempa pun tentan pian ngai zel kai ve. Mangkangte sungah teek le mo piahtana om lo. A tamzaw maw om lo. Amau bang hiam cih leh a teekte uh mun khat om, amau inn tuan pahpah i cianga kitotna om lo hi ci. Piahtana pen nupa kal hi ci. Manggam a maw a diak a USA ah. Ei mi sung leuleu cianga ia i si MV Paunote khui thoh khat mate a lap lai kuate om na teek le mo ka bang phawk zazen hang ei. Teek le mo kitawng kei. Inn sung bang pen mi phiu gitsak kei. Gamdangah i neih loh ei piahtana bang teek le mo hi dian ei ve tamzaw pen. Tua hi leh innkuan i cih pen en bang dana la. Tua hang tua pen thupi mahmah. Tun kei bang cia cung te cia mah ngai don zan ni zan hal tentan pia ngaihsunsun. Amau a nu le pa tawh om khawm lo. Amau hi nga dan na hi pai tua pen maw? Ei lamten ngaihsun dih ve. Te pen a kingai lo hi ci. Hi lo hi ei tua pen. Innkuan i cih pen amau nupa tawh tate om pen innkuan ciamin na lai ciangah en tua pen telkhialin ei midamte na gen siasia. Tua cici tua pen ei lak dan. Zani zong ka gen khat Doctor Pau Kha Nen inah a lai-atna leitungah mi pen nam thum om inah tualniam a kici khatna om hi ci. Tualniam a cihten pen amau sung thu bek thei, innkuan thu, amau minam sungah mi minthang Sia Do Kham a cih le tua bek mah thei hi ci e maw? Tuallai, tuallaite leuleu bel na thei zaw deuh. Donald Trump a cih leh USA kumpi ahi ve cih dan na thei zaw deuh hi ci. Tualsangte leuleu ciah lai sim uh ahih manin Donald Trump a kigel leh amah tua tua innkuan tua zah nei cih dongah na thei hi ci ahi ve. Hih nam thungah pen piahtana pen a lai-a tuallaite piahtana om den hi ci hi sia en no inah. Bang hang hiam cih leh thei lak lo, thei lo lah hi lo, a thei lo lah hi lo. Kan nuam lo. Tualniamte leuleu pen lem vete maw? I Zo ngeina tawh pai lel, ahih kei leh mau theih tawh en ciangah thu zong kihilh thei. A kihilh thei kei leh zong pen amah kitelsiam thei e maw? A yang tualsangte bang pen lai sim uh hi ci ngiat ei guai. Innkuan thu kong sim, laibu tun nunga bang Great Siana mate khangnote na leu ia. Sumbawlna tawh kisai laibu minthang mahmah, kei bang lai a minthang ta a kilei, a lei pahpah hi ngei. Ninia Zo tentan kah AAG te hi tua magazine tentan sung a Zo ka hi lai. Lai sim hah a kat dih. Halleluiah. Khangno hi na na kitheisakin themkhat gel a mong i theih lohna pen en a lai na sim nawn lo. I Facebook ah pen a cu kauh ta kia ta i ciam aw. Lai sim hat uh hi ci tual sang pen. Lai sim hat ahih cianga piahtana khat om cianga bang ti phisian dih, bang pan hong pai ci amau kan uh ahih manin amau innkuan sungah tuate minam sungah pen piahtana tawm hi ci baw kai ve. Ei pawlpi sung zong tua dan a kihel hi ve pawlpi cih pen. Tual niam, tual lai, tual sang om, tua hanga i thugen pen khat veivei Sia Paute, Pa Khupte gente pen tual niam ta dia haksa mahmah maw. Nek hak mahmah mah hi ve. Tual sang ta dia pen tua cih lai, gel lai cih bek om dia maw, sikan hi cihte khawng. Tuate i kigawm cianga pen hih ci gawp hi ve. Ahi hanga tuna i kidet cianga guai, khangto kisang hiat hang ei pawl. Kei mahmah a kipan i kizep dan, i om dan, cycle koih dan. Halleluiah. Mi lak khawngah i kizep dan khawng i sitset pen samte cih khan mi nong thei ziau di e, tua pen i ut pen. Amen. Zopuan silh neunau le tuate ci theih dan. Kikhawm pai Zopuan silhte hua lam hong kawi phei di e ci lungsim kha sin mu e. Hi lo hia le. Sia Pau No bang pen kei bang ka lungdam dan pen ama puan hoihte brand i lei zawh loh hong pia pahpah i cianga hong pia lai ding. Tuate silh a i kikhop pen bel tuna kikhop ciang khilei pawlkhat i hong pai, i hong pai, hong i ci paite an Zopuan a silh tam e maw. Ei hi lamate pen khangto gimnam ngiat hi ve. Amen. Tun lampi bawl i cycle te bang kitat lo vive kituang di lai dang cianga. Mawtaw bang tam mahmah di. Sia Pau inn hua lamte bang mawtaw di a Pa Khup mah buai mahmah di cia mukhol di hi mawk hi ve. Halleluiah. Khangto di. I lungsim hi voi khangto di. I lungsim pen na khangto le zuizui lel hi e. Amen. Pawlkhat pen a lungsim khangto thei lo. Khangto nuam lo uh. Hi teltul. Tuma kum nih mana i muh a puan pen silh lai cih khawng maw. Kithei lian i maw. Nidanga Jasika puan i thei ngei a. Jasika puan bang a to dan pen. Ko bang tuicin lamten nei deuh cia khua tuicin teng pen Jasika puan silh i lian. Kithei. Kum 10 10 kisilh zo. Tua hi cianga innkuan zong khangto nuam ngiat ding. Amen. I siate thugen pen guai. Lai Siangtho zong ngaihsun leitung a tua ci dan mah ci na ngaihsun a hong pho lak hong po di ei. Nupite bang maw. Aw mi na tua ci mah ve. Ei muhna pen bang teek tawh bang tawh bang om ne di nidang lai khanglui na teek hon ngiat di zo mo teek hon zo di cih khawng deih maw ka en pen maw. Khanglui lai ma hun lai nai 4 a tho din tui tawi di bang hih di cih dan bek i neih cianga lem lo. Tuhunate bang an zong ne nawn lo USA te khanin a cih pen amau sum ban zang khawng mah i cia na beibei. Tua pen a theihtheih cianga an na vaikhak ziauziau cia lawm nun maw. Parcel suai ziauziau ahi cianga a sum pen khang thei lo ci. Tuhunate ut pen tua hi maw kai ve. Nau suak ding bangza tawh hoih pen hi lele maw. Ei khangluite bang nau suak ding innpi mah ah. Tua piahtana om e. Khanglui hi ang innpi mah ko bang tua dan ka nu bang tua dan a lungsim nei ka tanu a suah cila innpi mah suah lo hoih di ve aw. Ko bang Kawlpi mah hi ding a tawpna cia lem lo ti dih mah. A taktak ahi pen ngaihsun le hang maw. Innkuan kilem lohna a ngaihsun tena nupa kilem theihna dia zato a suah se khawng thu a mai ve. An kitel mel lo ve. U hamten maw tua pen thuk gen lo kei nei tuate pa tentan hi lo hi cianga. Mare ei ut pen innpi mah si bang ding nau suak ding. Tua nunga Sia Siante bang a nem suai cianga a min di bang hiam ci. A pin a phuah ni bekte gen di cih khawng maw i lungsim pen. Ak khe sansak din tuate min gen lian di cih pen i lungsim om e. Hi lo hia le. Tuhunate pen tua hi lo themkhat va kiansakin nau nei cia cih cia a min di bang pen a order khin ahi ve. Ko bang ka pa inah a diary te a min na koih khin tute maw. Thum bang a cial lai e. Tua khawng khuamuh vai hi ei guai. Bang lo khat a hong si leh tu pen en i deihsak phuah hanga man na deih kei le mate. Tu cih khawng phuak khol vo. Amen. Tua cianga zato a i suah cih khawng pen i cidamna bek hi lo nupa nop theihna di siavuanten thei lua e. Tua khawng amau a tentan kai cia ei pen tua hi loin sum bei zong thu khat ci ni. Khanglui ngeina inn mah suak di cih pen kilamdang ta hi i dan maw. I pawlpi zong en en kai ve nungkum ciang pen en pen dan nei nai lo. Transition cina i kilaih laitak ahi cianga tun hehpihna le thukham pen sawltak sung a kilumlet dan a maw, nung Peter-te a telkhial gawp hi ven maw, Paul in hong sinpiak kei leh. Tua ciang i pawlpi pen ei zong i kipat ciang teng a ngeina nei mel lo mate. Chairman dan a bang dan, siapa nek khawm pia masa leh la gensia. Khoh puan silh kei leh gensia, na, a leven puan silh, tua pen, en pen dan, a tun dan nei ta ven pen maw. Hun hong zang masa leh en pen thei ziau ve, Samte dan hi ta ve tua pen. Ahi na leh. Hih ziauziau. Tun khangnote khong i lasak i kizep dan. I lunglung din pai luailuai cih khong a lem nawn lo hi ta. Tua dan thak i pai pen ei a hi ta ve, Sam ta ve. Ni nga sani thunget pen Samte a hi ta ve tun pen maw. Ahi na leh. I lungsim ah pen sani bek om nawn lo. Ni nga hong tun ni kilawp hi ta hi ve. Ni nga bang va pelh kha leng sani bek pai leng a cing lo khat om e maw. Tua pen i dan ahi ve pawlpi ah. Halleluiah. Tunah hih innkuan nihte i piahtana pawlkhat en suk dih ni guai. Tua innkuan ahi neunau maw. Pi le pu, ni le gang a kicite na ci hi ve. A diak a Jute maw. Tuate na bang ciam cih leh thuneihna pen pa mah a thu neisak hi ci hi guai. Pa a sih leh ta in nei. Tua ta pen a hilh dih pen amau in a thuhilh maw. David bang hi leh Ahithophel a kici. Thuhilh nei ngiat. Pa si ta i nu in thu nei hen aw cih dan hi lo maw. Lai Siangtho en ve ua, kumpi a sem, kum 6 a sem, kum 6 a phak, kum 7 a phak, kumpi sem om e maw. Tua ten uk zo ding maw hi lo, amau pen a cianpi a om. Innkuan zong pa mah in makaihsak ci hi guai. Hite maw. Tua cianga a nuai-ah tua dan a pa a sih vat leh tate pen Pasian thubu Torah a kici. Judah te na tua tawh pai hi ci hi ve. Tuna ei pen tua ci pai lo e maw. I piahtana khat pen ei bang. A hua dan la uh cina thuneihna pana nute khawng ahih kei leh sanggamte a pilpian khat hong gal uk cih khawng om e. Mate ei mite. Lai Siangtho in bang ci, tun gentehna in ah Judah gam sungah pen piahtana khat om ahi ve. Zelophehad a ci unaute in ah sanggam pasal nei lo, a pa sih ciangah gam luah dih hong piahtana ta. So, Gamlak Vakna 27 ah Mosi kiang pai in ah, ko unau in ah numei bek hi ung in ah, ka pa sihte hih gam pen kuan luah dih ci ahi ve maw. A cih ciangah thu khensak in ah bang ci hiam cih a neu 8, 9, 10 i sim ciangah nupa nih in ah ta pasal nei lo ding, ta numei a neih leh a gam pen a numei in luah ding hi ci ahi ve. Ta numei a neih kei leh pen tua a sipai sanggamte in luah pan ding hi. Sanggam a neih kei leh zong a beh a nai pen ci. Tun ei mite i buaina pen gam luah vai bangah tanu nei mahmah, nei mahmah napi a beh khat luah eusak lele maw, tanu lawmpa neih ciangah tua pana i piahtana leuleu thuneihna a en Lai Siangtho zui nawn lo. Ahi na leh tuate pawl a ve, beh a phung a i kisiatna pen. Tun Judahte mah a kisiat lohna pen pa in thu nei, pa om kei lo Lai Siangtho amau thukhun na bawl e. Tua thukham 613 i cih pen amau tua dongah a pai ve. Levi siampi limlim gilvah lua an ne lo dih cih khawng maw, a mipi a dih hi nawn lo. Tua dan amau na om sisia amau piahtana om ngei lo. Tun ei mi pen kei bang ka tuahkhak ci kei nin, ka theihkhak pawlkhat om tua dan pen gam luah vai bangah maw. Ta nei gige pen lawm nei lele cin ah khat luahsak, tuate kimudah kihat, nu le pan pen tanu mah luahsak nuam ahih ciangah tua bangah piahtana om ciangah ei pen buai. Ang Judah ten pen ama hoih taka koih. Tun a nuai en lai lehang buai theihna pen pa a sih ciang tan thuneih dih. Tun a hua a pang lam en pak ni ei. USA, a diak a tuan USA hih khangthak pai dan ci ni maw, den a nuclear family kici te in ah amau in ah pen thuneihna pen a pan zong nei thei, a nun zong nei thei. Tate pat za tak ciang amau pen Pasian thu tawh hi nawn lo, khuahun pai ziazia tawh hi mawk ahi ve. Sang hoih ah khuahun pai zia a deih dandan. Tua hi ciangah tun ah democracy a deihte in ah lot laih hi mate, suahtak khuan amau hong deih ta uh ve. A diak USA gam bang pen tua Pu Donald Trump te le nungah a kikap Charlie Kirk te pawl buaina pen van pi le Pasian thu tawh pai nawn lo hi ciangah i gam buai tun ah nu le nu, pa le pa van laih ziauziau cih khawng maw, khuahun pai dan a ut dan a ci ahih ciangah tua piahtana hong om ahi ve maw. Tua ciangah kitenna sungah den a innkuan picingte in ah nu le pa deih ci nin, deihsak maw, kidong diamdiam, tua na awi hiam, tua kingai ngei, ka zi ka pasal ding a kideihsak ciangah amau kilapan uh. Tua mah maw thupha ngah uh ahi ve. A yang hih lamate leuleu pen a ngaih peuhpeuh hi sia ve maw. A ngaih peuhpeuh tun ah video ang tampi mu dih ve. Ei mite bang Mangkang tawh kiteng khawng om ei. Ei le ang i phal dia guai. Phal pak lo thei lai e maw. Mangkangte tenpih kul, ei mi mah a cite ta om ei pen. Amau pen tengsak a ngaih pen hi ei. Tua dan a hong pai a innkuan pen, hihte gel i paizia thei lehang pen, aw, ko innkuan ka piah dan a bang. Tua ciang hih nih tu laitak leitungah innkuan hong om ahih cianga piahtana pen hih pana hong hi ci zel. Pawlkhatte bang pen inntuan a ut mahmah, inntuan nai ken pate nanga om cih khawng maw, a tuamtuam om ei. Tua ahih cianga hih innkuan nih leitungah hong om tak ciang khangthakten pen nuclear family a kici hong ut zaw. Tekte tawh om nuam nawn lo, inntuan nuam, a yang tawh pen kingaih loh nai pah lo. Tekte van veve. Mah tun Mangte bang pen tua dan om in amau ngeina seh, tun ei pen tua ci thei lo. A diakah kei bang tu sung teng Sia Lianpi bang khat vei dong kai ve. Innkuan sungah a nop, tua dan tua dan hi ven ka cih leh, kuan thu nei pen le hoih sa na hiam ka ci Sia Lianpi bang inah. Nupa man thu nei le hoih. A diakah tekte tawh om pen bang hang maw ka cih leh, en i tate pantah nuam inah, i pattah nopna pen i nupa thu ngen in deih. A yangah a pi a puten pen a tuam khat om in tua pen lem lo i ci. Tate pattahna bang maw, aw, tua dan ka om thei maw. I nu i pan pen i deihsak khat om ahi ve. A yangah i pi le puten a tuam dan khat om. Tua ahih ciangah hih thuneihna cih khawng pen cih tampi tak Lai Siangtho om lo, pawlkhat dong zel inah, aw, innkuan pen khatvei a i nute na khut hong lap ngam loh mah ding ei kici e maw. I nu le paten i deih om. I pi le puten tunah, i pi le pute leuleu zong pen a tua i tuten ngai mahmah zen, nu le paten ahi lo kha, khasia cih dan tua piahtana om neunau thei e maw. Tua ahih cianga innkuan pen a diakah ei sung bangah innbul a om om di ve. Innbul bangah tam pha deuh mah de piahtana. Inntuante hong hawh cianga na hopih dan ci a kipan a nengneng om. Hih khempeuh pen Lai Siangtho tawh a phi tu ni mate. Zongkhawm ni inah. A zomah hih meipalak na mu hia leh? Om khana. Meisia khat in bel hi bel hih lo dei ve maw. Meipalak bulh pen a bulh na di man lo i cianga a kang di le lai ve. Innkuan sung zong i paidan a man kei leh a kisia hi e maw. Kei bang ka lawmte khat Tedimte Lai Siangtho sang kah khawm, ka pa in a zingsang nai 4 tan hong pom, innkuan thunget ka neu pan hong maka hi ci. Ai-a innkuan nuam tuan lo hi ei. Tu dongah zu kham zu mawl. En ve ua piangthak mah. Ai-anga kha lam a buai mah, innkuan pen om lingleng den e maw tua pen. Pianthakna bek zong hei kol lo de ci dan a thu zong tawh kisam bangci khawm di ci. Tua cianga khatna pen innkuan a buaisak i thulu mah bangten innkuan nuamsak lo hiam, nopsak lohna pen thuneihna ah. Thuneihna pen innkuan ah pa hi ngiat ding Lai Siangtho in ci. Halleluiah. Pawlpi lutang Khazih hi. Pa i lutang Khazih hi. Innkuan sung pen Khazih hi mah. A yang thuneihna ah Mangte e Kawlte na ci ve mate. Innkuan pen eng thung tawh kibang hi ci ve. Eng thawng ahi na leh thung pen bang ci kikhum cip. Suahtakna khat mah om lo. A yang a thung eng thawng u si mate thung bu om tua i deihdeih a pai. Innkuan zong tua dan ding hi ci maw kai ve. Pa pen inah a dang teng i suahtak nawn dak ei pen a thung kia banga om di. Pa pen ong deih dan a u si amah pen. Halleluiah. Sia Khoi Lam laibu at khatah innkuan pen pumbuk tawh kibang hi ci ei. Siksekna maw. Siksek pa in a sik a deih bang hal inah, a deih bangbang a temta na bawl, hei la bawl. Tua dan a innkuan pen a diakah pate mah inah, tate, zite, innkuan a deih dan hong paipihna pen uksak ding hiang ci. Ahi hang Sia Thawng No cih dan ei lam pen a makaih dite pen na tei lo. Ai kei leh lai nei lo, lai thei lo i cianga, lai theite in hong khuplet pahpah cih dan a maw. Tua bang cianga bang ci ding hiam cih leh a cian pe ding i pa pen. Halleluiah. Hua lai hawm khat a ka gen zel khat bang. Vok kidawp hi ci ei ve. Vok dawp a pai. Vok dawp inah a zi pen na pil ahih cianga. Tua zan keu ni, oh, bangbang ta leh ka pa uh na dong phot ni ung ei. Zing ciang hong pai ho ci a pa pen a beng ngong. A pa pen dot ta lo. Ai ang ka lawmpa ka pa uh na dong phot ni ung ei ci ci ei ve. A zan cianga i vok hong kidawp inah maw, tua zah ci o maw ci a man na gen a zi in a lawmpa kei. A zing ciang pai ciah a lawmpa inah tua zah a cih pen tua pen a lawmpa thuneihna amah a cian pia hi ve. Ei hi leng bang ci ding? Bangmah thei kei tua zah ci ziau ni a ci dih pawl tam hi ve. Tua hi ei pa thuneihna cih pen. Amen. Tua England kumpinu masa Victoria a kici pen. Tua nu inah ci hi ve. Kumpi hisak luanluan inah khat vei a lawmpa tawh kitawng va vak a ciah kiciah a lawmpa zong hei ciah inn kalh hi ci. Kumpi inn kalh. Dihtaka kong beng. A lawmpan sung pan, "Kua na hia?" "Kumpinu hi ngei." Hon vet lo. Sing leuleu. "Kua na hia?" "England-te kumpinu hi ngei," ci leuleu. Hon lo. A den cianga, "Kua na hia?" ci. "Na zi hi ngei," ci le hon pan hi, ci zen ve aw. Tua khong thupi hi ei guai. Tua hi cianga Lai Siangtho ah bang ciam cih leh, a zomah sim dih ni Lai Siangtho maw. Bang ci ei ta, Efet a lian 5:23 ah, "Bang hang hiam na cih uh leh, Khazih in pawlpi lutang ahih mah bangin pasal in zi lutang ahi hi." USA te cih dan, "Kei a ngawng hi ing. Ututa a hei thei ing," cih bel hi lo maw. Lutang i cih ciangah inn papite pen i zahtakna, i thudot pen, halleluiah, a theih lohna cian i piakna pen amah a lutang a i koihna hi ve. Tua pen Lai Siangtho hong hilh hi ei guai. Amen. Tua ciangah a nuai en lehang, pa in pen innkuan vangkem ding hi ci ei ve. Innkuan vangkem pen pa hi ci ei, innkuan sungah maw. Tua ciangah nute in pen pate vangkepsak ding ci ve aw. Hun ngaihsun ve ua. Pa Khup in nuam hong gen hi, thupi ka sak maw. Nepal-te kumpi khat ci ve aw. Gam khat a hawh leh tua vanleng puan a tuah ciangah puanphah a kisa a san om ahi ve. Tua pen kumpite bek a paina dan ahi ve. A zi va pai khaukhau hi ci. Piuh lian hi ci zen ahi ve, Pa Khup gen maw. Tua hi ciangah pate vang pia ding. Tun ngaihsun ve ua. Kumpi sem khat, Donald Trump bang ci nei theih pen maw. A zi ututa vakvak dingin gen kei le bang a vang a pia lo ahi ve a lawmpa maw. Tua ciangah ko siate bang, zite bang pen vang pia cih pen a thupi mahmah hi. Innkuan pen, pa in pen innkuan vang kem ding. Pa vang pen zite in kepsak ding. Halleluiah. Nu le pa vang pen tate in kepsak ding leuleu hi ve. Amen. Tua pen thupi mahmah hi. Sia Lianpi innkuan piahtana piangsak theih pen bang hi tam ka cih leh nungah, va khat loh dih hi. A bang hang maw ci. Vakvak le maw ci. Thu hi lo lo khat na thei in hong ciah ciangah pheksa kitawng lian ci. I lawmnute khawng mun khat va vak le pen, a no tua ci ci tua ci in, a beisa khat pen hong phong lo kik in, nute in nupi limlim va khat lo dih hoih ci, Sia Lianpi in maw. Tua le piahtana tam kei pen ci dih dih. Sia Khoi Lam lai a sung khat a nupa khat ci ei ve. Hoih lua kiteng, a khuapihte in lungdam pia ang a, pawlkhat in a pen a lawmnu kiangah, na lawmpan tawdok a cih nei ahi maw, na thei na? Tua pen lunghimawh lian ci ei ve, tua lawmnu maw. Hei, ka lawmpa tawdok nei, zan pen ihmu thei lo. A lawmpa kiang hong gen, na lawmnu na thei na? Na u na kiten, na nopsak maw, tawdok te ei ve mau ci e maw. A tua i kamgen pana pen a nupa uh a lunghimawh lian hi ci, zan a pen ihmu hak tuak uh hi ci e. Cikte ka tawng dok tam ci a kilau tuak hi ci. Tua dan zong om thei ahi ve. Nupa kal sungah maw, khat pen mun dah va hawh, ahi lo khat hong gen ciangah tua pen Sia Lianpi in pen innkuan piahtana om lo pen hi vak dah hen ci ei guai. Tua zong a thupi ei, vang kepna. Vak lo dih ci khang ei, va khat lo dih. I vak le zong thu duh lo dih. Tua pen thupi maw. Innkuan vang hi ven guai. Innkuante i beh phung va gengen ve. Min nuam a sa dih lo, i vang a sel dih ve tua. Halleluiah. Pa in innkuan vang hong kem ding, zite in pasal vang kem ding, tate in nu le pa vang kem ding. Tua pen Lai Siangtho in zahtak a cihna i khiatna hi ci ei guai. Halleluiah. A zomah a nihna, innkuan buaina pen, khatna pen thuneihna buaina maw, a nihna ngeina uang lua hi ei, tun hong pai ta ei. Muslimte bang pen a ngeina uang lua, tuikhang thu ngen veve. Hih ngeina buaina den zong te male pha ngei mate. Biakna vai-ah. Dena nau hong ap U Huai ama hong gen maw. A lawmpa tu dong piangthak lo. Kawl biakna a hiang tunah puan mahmah ta hi ci. A tate uh pen, a ute lam bang pen Sunday school kah bang a phal lo ci ei ve. Tun bel a naute phal ta ci e maw, ama hong gen nungah inn lut a. Biakna a kibat kei le bang ci. Ta kituh lian, khatvei Yangon ah ka theih khat ka sang ka lai. A zi pen ei mi Kawl lawmpa, a tapa kihoppih lengleng den e. Khatvei bang a lawmpa in a worship laitakah taito vingveng, Sunday school te khopna a tapa lan taipih vingveng. A lawmnu in delh pen inn nuai tung ta e. Aw, biakna a tate kituh uh e maw. Leitungah tu laitakah kipawlna hoih lo mah, communist a kici. Phayameh maw, communist a kici, a phuankhia pa, Karl Marx. A nu le pa pawl taitai ci zen ahi ve. Pawl taitai ahih ciangin aman pen, hih pawlpi cih pen hamphatna zong beuh te cin. Pawlpi pen en Pasian i deih dan a bawl hi cin aman tua theology hong phuan tua pen Pasian om, Pasian a deih lo communist hong phuankhia pa tua pa hi ci nai ve. Tua hi ciangin i pawlpi khawng pen teelhuai hi guai. I omna ding teelhuai, tate khantohna teelhuai maw. AG veve hi ci kibang tuan lo hi ei. Halleluiah. Pawl taitai ci a nuam hi tuan kei. A yang a i omna khat ah koi ci ding, thu ngen ding. Tua hi ciangin tu-in ah dotna kidong thei bang tam mahmah hi ve. Tate si leh, mate, naungek si leh vangam tung diak cih pen i dot nop mah hi ve maw. Sia Pum Nang phisianna khat pen thupi ka sak. Korintu sung a gen dan hi leh, ci ve Sia Pum Nang in ah, nu le pa pan Pasian en ding hi ci. A nu maw a pa maw khat a pianthak leh vangam tung ding hi ci e. Tua zong a thupi hi ei. Nu le pa piangthak meleu ding i ta si ding vangam i deih hang maw. Pasian in tua pan a en hi ci a Sia Pum Nang in maw. Nu le pa i pianthak leh pen a zenzen in kum 2 nuai bangmah sia le pha a thei lo a si hang pen vangam a tu ni ve en pen. Halleluiah. Tua ciang biakna vai ah i pawl mungte thei ding hi ve. Ko va hawh zel a pate pen ka pu ka pa ngeina hua lam pan a hong pai ka pawlpi uh ci a yang nuamsa kong cin. Om om ahih ciangin kha lamah nauh cia hi ta. Biakna vai ah i piahtana maw. Tua ciangin zomah nek le dawnna ah, nek le dawn cih a diak a ko lam bang mate dim ko tung a uang mahmah. Tun Sia Go Nang bangin sihna ah ko an nek lo ding ka pawlpi uh gen ung cih khawng e. Pawlkhat pen a hoih om, a uang om. Bang a uang hiam cih leh khatvei bang ka theih khat. Nau min phuak uh. Nau min phuak in ah a tu nei pente in ah ak tawh hih ziau. A nau suakte gamdang om e maw. A hih ziau ciangin tua a teek hua lamte in ah ci ni, a pasal lamte lungkim lo pong uh e. Tu nei nau sian ak lawmlawm. Tua tawh na kitawng uh hi zen ahi ve guai. Nekna dawnna ah, sa kigawhna vai ah mate. Sia Dam Khua Thang gengen pen papite khawng, nupite aw, papite khawng suai khawng zungbun leilei sak kei un. Si lecin a zi kik a ding hi ci. Mi sihna bangah pawlkhat pen sih nung kibuai mahmah thei ve pen ngeina bang. A nek le puan hawmna mate a suai a tua teng kibuai kei, i ngeina kibuai, innkuan buaisak. Tua ahih ciangin nopna dahna, gamluahna dena i gen khempeuh kibuai ahih ciangin Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh, Korintu nihna a lian i thubulphuh khatvei simkhawm dih ni guai. Tua ahih ciangin Khazih sungah a om mi in mithak a suak hi. A luinate kikhel a, a thak a piang zo hi. I hilhcian maw hih pen? Tua i naupangte lotnga sungah a milui ngeina a bei in ci hi ve, ngeina maw. Mithak ngeina. Tua hi leh i ngeina ding pen Lai Siangtho gen ngeina ahi ve. Halleluiah. Judah ta zong hi kei. Ei a zong hoih mah ve aw, i khamtung lamate. A hoih lo teng hemkhia, hemkhia khia ding damdam ah. Halleluiah. Kei bang Sia Hau in nung ko vei sap ciangin a thugen, tua le Malaysia a gen pen, ei pen i khuavak a tan zawh lohna pen Zo puan silh letla cih khawng maw. Aw, ka kha mit puan lian hi ve tua pana. Hup thei lo a dangin pen. Cia Pa Khup in pen khamtung mi ci ni cih khawng kei bang a man le kei ngei tua pen maw. A laisa hi pen thupi lo maw. Kilo leng a dangten nuamsa lo thei cia, khamtung mi cih pen na nuam ziau. Ahi na leh tua nengneng dongah kipuah toto ding. Halleluiah. Tua ciangah teek le mo vai a bang pawlpi sungah zong tampi om e maw. Teekten deih lo luan ham siasia cih khawng piangthak mah. A mi bel gen kei ni, amah hong gen pen ta a neih dih bang pen a teekten pen thungetna tawh nial hi ci zen ve tua. Deih lo lua ahih ciangah maw. Tua a nau a siat ciangah bang teci ka pang nuam phial ci ci lai hi. Tua dan piahtana ah, ei mi bek, ei deih bek mo la ni cih pana maw, a piang khit leh i kizawh dih thupi. Halleluiah. I deih i ngah kei leh khat a i deih bel i deih mah kei maw, nu le paten. I ngah kei leh zong kizo ding. Mo nei dihten thei ni maw, i ngah kei leh zong kizo ding. Aw, amah pen Pasian hong piak hi ci thei ding. Ei pen i piahtana Sia Ziam Pau Pu gen pen mo pen sila dan, mo dan a i muh mana buai hi ci zen ahi ve. Khanglui no thei dih veu cin. Tho baih, tui tawi mei cihcih pen tulai khang bel om lo maw, no khangten. Tua pen no nuamsa lo mahmah nei uh teh. Sia Ziam Pau Pu in tapa nih ka nei hi. Ken tanu nih ka nei ding hi, ka mote pen tanu dan ka muh ciangin nuam hi ci e. Tanu dan a nun mu thei ding. Tua ciangah i makte zong maw, tapa dan a ngaihsun thei ding ci maw, kei ve guai. Halleluiah. Tua hi leh itna pen hong kip mahmah, hong khang hi ci e. Mary, Jesu nu, nuam lua, biakinn ah nau ap a pai cianga Simon a kici pa in ah, e, hih pen Pasian in ah hong lah, ka muh mateng kei si lo dia ci e ci, a kamsang a gen suk ziahziah. Mary aw, ci ve tawpna. Hih tapa hangin nang pen na lungsim kisat kham ding hi khatvei ciang ci. E, hauh pai ei. Tua pen bang, Mary pen hong kiphasak ta hi ve, Kana mopawi ah. Hih zia vo, ci e maw. Na lamdang bawl ta vo ci, hih ziahziah. A Lai Siangtho ah lo hang ngaihsun ve ua. Na tapa, na lamdang bawl thei, nang tua i nu maw ci a kiphasak mahmah dei ve Mary pen. Ci le sa vai a maw, kei ta hi, keimah ta hi ve, ci a kiphasak mahmah pen koi ah a lungsim sat kham hiam cih leh singlamteh mai-ah. Topa Jesu in bang ci, nu aw a cih lohpi, numei aw. Rick Warren in ah a laibu sungah, innkuan pen Pasian in ah, ei a innkuan teng pen leitung a kihon ding hong pia ci a lungdam ko ding hi a. Hih na tate uh pen Pasian a hi, na ngai taktak lo hi ci, tua pen kha thu a na thupi mahmah e maw. Khat veivei cianga in pen dahna i tuak cianga ka ta ci kei in, tua pen Pasian en lang, Pasian nawl khin e, Pasian a i hih theih ding. Tua hi leh dahna bang a nuam hi ci hi ve. Tua ciang Mary in pen Jesu pen kineisak lua. Jesu, na lamdang bang pen bel Jesu ngak lai un. A sanggamnu ta Lazarus a, Jesu mahmah hong tung hak lua, ngak lai un, thosak ding hi ci, aman na um khol e maw. Tulai bang leh mawtaw tawh a la ziau ding hi ve om leh. Ni thum bang si khin ta. A yanga tua pen keima ta hi cih leitung lungsim a neih luat cianga bang ci, Simon in a kamsanna, na lungsim hong sukham ding hi cih pen singlamteh pua sukham takpi a mi Mary maw. Kuaman kem nawn lo. A lawmpa la si khin ta, kuan kem hiam cih leh tua nungzuite khat in kem in a inn a teek dong. A yang amah Kha Siangtho kibuak a Mary in a, Kha Siangtho in amah lumlet lian e. Aw, hih pen Pasian tapa hi lam, kei gil a zang hi lam, kei ta taktak aw a theih cianga. Tua ciang khat veivei ciang i tate khawng Pasian a ap ding hi. Halleluiah. Ei a kem dia Pasian hong koih. Abraham bang ci, suan le khak tampi kong pia ding, kong piak pen nang a van zo ding, a kem zo ding teh. Pasian a hi tate khawng pen. Halleluiah. Tua na lungsim a na koih cianga innkuan nuam pah ding. Ei a cih velval i koih luat cianga a nuam lo ahi ve. Na kisa lua mate. Dahna tuakten, tasiten thei ding ahi ve vo. Nang a na sak luat ciang a na ahi ve tua pen. Mary zong tua dinmun ahi ve. Jesu zuizui singlamteh pua ama a na luai cianga a tawpna ciang bang ci, numei aw na ciah in ci ve Jesu in maw, nu aw zong ci nawn lo. Amah pen a si ding a tawh hong pai hi na man tel lo Mary. Tua hi cianga tate hong Pasian a hi cia Pasian i ap ding thupi ei. Amen. Halleluiah. Ei pen tavuan hong piak hi ei. Pasian thu theihsak ding, a pantah ding, a nei taktak pen Pasian hi. Halleluiah. Pasian ap ding Topan thupha hong pia ta hen. A thumna le a tawpna ah, tawpna ah pen kilawp den kei mate. Innkuan a buaisak pen itna kikim lohna. Tena i gen, tate le pate, zi le pasal, nu le pa, itna kikim lo. Judah, hih Greek te na maw, amau kammal na nei na, itna pen, en pen itna vive ahi ve, i kammal pen. Ai amau pen, e pen itna ngaihna, storge a kicih cianga, innkuan ki-itna, beh le phung ki-itna maw. Greek banga cianga, storge cih cianga tua pen, aw hih pen beh le phung itna gen hi ei. I naihuai teng an i nek khop pen maw. Tua ciang phileo i cih cianga, lawmta ki-itna. Zawl cih kine hi ven maw, khuadang khat bang pai cianga, lawm it mahmah na hi ve. Tua ciang eros cih pen, nungak tangval ki-itna. Tua cianga hia agape pen Pasian itna. Hih li pen amau Greek ten na nei ngiat. Hih li sungah pen agape pen mihing neih khuan om lo. Pasian bekin a nei. Mihing neih dih Pasian hong deihsak mahmah pen, Peter aw, kei nong it hiam ci a dot pen phileo hi ci ei a Greek ten ah. Lawmta itna na nei un ci ei ve. Halleluiah. Tua ciang innkuan sungah pawlpi ah pen a kho mahmah i neih dih pen Pasian hong deihsak pen phileo itna, lawmta banga itna. Halleluiah. Tua lawmta bang itna pen bang ci hiam cih leh Lai Siangtho ah sim dih ni. Johan a lian 15 neu 13. Lawmte tang ding sihngamna sangin lawmte itna a lianzaw om lo hi. A denate ngaihsun maw, u le nau itna om mah e maw. Tu laitak bang si, galna kikhak hi le lai ve. Panmun zui a maw. Lawm kingai. Kisihpih ngam lo. Khangnote gengen khat. Kingai luai cianga mual pana, inn in lengkhawm ni maw cin, kha nih thum cin a pasal ding suakin a zi bek lengsak ci. Kisihpih ngamna pen lawmta itna bek om hi ci Jesu in. Halleluiah. Hih mah ahi ve hong deihsak pen. Tua ciang laisak cianga bang ci. Lawmta bangin lungsim kumkhawmin ah, ka lung hong nuam mah, mah khong. Jesu zong tawh i neih ding pen lawmta itna, agape itna i cih leh en neih khuan om lo, nei thei lo ding. Pasian bek a nei. En Pasian hi ta leh, innkuan hi ta leh, i it kik theih ding pen lawmta banga itna. Halleluiah. Ko kitana hi ung e, a man tuang pia ci hi lo. Lawm itna i neih pen, Pasian hong neihsak pen. Leitungah Sang Min Thang pen Harvard University top 10 a pa den. Hih tenah kuate mi lungdam hiam, kuate mi nuamsa hiam ci-a thukanna hong bawl hi ci ve. Tua thukanna pen leitungah a sau penpen thukanna hi ci ve. Research kum 85, kum 75 sung nei ci zen vaw. A makai li, a thuma si, a khat pen nungta lai. Tua in ah 2015 kum a leitungah hih mi lungdam thei kuate hiam ci a phi hong pulak e maw. Research bawl in ah 80 te na bang ciam cih leh, kuate nuamsa hiam ci leitungah a neu pan a research bawl to kum 10, kum 50 a teek dongah, pawlkhat pen kum 10 a suah tung pan a kum 70 a phak dong research a bawl ahi ve. Za a 80 te na kuate mi lungdam, kuate mi nuamsa hiam cih leh, a haute ci ci. A haute ci leng guai. Ya a liman en leu cin nung lama thupiang khat. Sen gamah tun Mangkang tong pun len luai ca maw. Nang pen na natna pen cancer in ah ni tua zah dam ni cin, innkuante hun nuam va zang o a cih pen a Senten za thei lo ci e. Mangte bangmang tua zang thei luai maw. Innkuan en pen ei bang tua dan kigen leng a si di dekdek pen en pen a kigen ngam lo ei ve maw. Siavuan pan bang ci kizasak ngam lo ei bang pen. Tua Sen nu a gen lian le pen a sum neih khempeuh lan zato a pai ci zen ahi ve. Pai. I dam lohna dia ka neihsa bang ci hi ci mawk ahi ve guai. Hauhna in zong lungnopna pia lo. A nihna za a 50 tenah minthanna hi, lawhcinna hi, leitung a nuamsa hi ci hi. 17 kum a Linkin Park te lasapa minthang mahmah hi, a la a aw bang hoih lua hi pa bang maw. Khangno ten thei dih. A khan sungah necktie tawh kigui awk hi leltak e. Minthang lua. Tua hi leh hih Doctor Robert in ah, tua makaipa in ah hong pulak in ah, innkuan nuam a cih pen, mi lungdam pen kua hiam cih hi kum 75 kum ka zonna uh pen a good relationship, kizopna man neite a nuamsa hi ci hi guai. Amen. Amau genna pen nam thum gen, amau pen Pasian thu tawh lo cia. Khatna, innkuan nu le pa tawh kizopna mante in nuamsa hi. A nihna, lawm le gual tawh kizopna man. A thumna ah community, beh le phungte tawh. Hi ka sak dan. Kei bang bawlung sui zel in ah, bawlung ka suihpih khat veivei ciangah sangsiate khawng pa thei, khat vei ciangah hih tawngpi lan in ah ka sangkahpihte khawng. Tua sungah maw, nuam a sa lo, mi in a kihel thei lo pen lawm a nei lote hi. Ka pa hi kholhpih khat, sia khat, ka pa nusiat cianga, khua ka ciah zel cianga lungleng ing ci. I khan gual om nawn lo, kilungleng lua ci. Tua cia leitungah hihte research bang hileh nu le pa tawh pongman kizomte, gamdang om ta le phone tawh kizomte, a nihna bang lawm le gual tawh. Tua dan a nei lote pen loneliness, nuamsa lo hi ci. Hih numeinu hi man nen leu cin. Ka koih khatam. Porn star a ci ni na, hih nu kizuakna pana piangthak ahi ve hih nu. Piangthak hi na, a lawmpa zong tun pastor a ni a sem khawm. Hih nu i interview pen YouTube ah ka ngaih le bang ciam cih leh, kei pen lawm le gual maw, loneliness, tangom luatna ka neih ciangin ah night club ah ka pai hi ci. Kum 18 ka phak ciangah night club ka pai ciangah mi na tam nuamsa na tawpna ciangah tua nu le pa omkhopna tawh nuam ka sa in a tawpna pen tua video kizaih in tua tawh minthang dih hi te ci. Minthang nopna om in tua a video zaihte in ah ka kizaih hi ci. Ahi hanga a tawpna ciangin ah ka lungsim ngaihsun ah ka pumpi khempeuh hong sia dikdek in ah tua laitakin Pasian thugenna ka zak in ah hong khel hi ci e maw. Kizopna ah. Tua ciah a tawpna pen ah eite i kizoppih dih bang hiam cih leh Johan 15na a neu 5, 6na ah sim lehang, Topa Jesu in bang ciam ciah, kei tawh hong kizom un. Halleluiah. Kei sungah om un. Innkuan nuam pen a dangdang tampi den a piahtanate bel tam ei. Tua a nop theihna pen Pasian tawh a kizopna mante a nuamsa hi ngiat ei. Leitung thukanten zong a ci ve leh lawm le gual tawh, nu le pa tawh, community, beh le phung tawh kizom dente pen a neu tung pana pawlkhat lisat bawl toto, a yang pawlkhatte pen a nu le pa si genthei tagah, a yang a tua tagahte pen a nopsakna kizomte pen kua tiam cih leh a beh a phung, a lawm le gual tawh nuam a sate hi ci. A yang tua sang a thupi zaw Pasian in Lai Siangtho hong gen Jesu in ah kei tawh kizom un. Halleluiah. Amen. Simkhawm dih ni leh Johan a lian 15 a neu 5, 6. Keimah in lenggahgui ka hi hi. Note in a hiang na hi uh hi. Keima sungah om a, ama sungah ka om leh tua mi in tampi gah thei hi. Bang hang hiam na cih uh leh kei sungah na om kei uh leh bangmah na hih thei kei ding uh hi. Kei sungah a om lote in a kipaikhia hiangte bangin a keusak hi. A tungah Jesu tawh i kizop leh bang ci ta? Tampi gah ding, nuamsa ding, thupha sang ding. A nuai-ah bang ci? I kizop kei leh keu ding hi mawk ahi ve. A phi pen hi ahi ve innkuan nopna. Amen. Innkuan sungah Pasian tawh kizom ding. A piahtanate pen khat veivei ciang i ul tungsak luat man hi ahi maw, innkuan sung zong. Serious lak lo khia leh. Numei kha ci pau pen ahi lo, tuate zong pen Jesu tawh kizom lehang Kha Siangtho in pen thupi kei e cih nopna hong guan dih lel ahi ve. Halleluiah. Tua ciang Jesu tawh pongman kizomte, kizopna man, relationship, leitungah thukan saupite a bawn pen tua mah ahih teh Lai Siangtho in bang ci? Kei tawh hong kizom un. Nungkum ah Sia Hau i sap ah i bulphuh ahi ve. Kei tawh hong kizom un. Amen. Pasian tawh kizom lehang. Dena i cih phileo. Jesu pen i lawm ahi ve. I bei phung zong hi lo. Ahi na leh nungak tangval kitna zong tawh amah a piang lo hi Jesu. Tua ciang Jesu in Peter kiang bang ci? Phileo. Lawmta in nong it. Lawmta it pen nong it hiam? Thum vei a dot pen tua hi ve. Jesu zong lawmta bangah it ding. Innkuan zong tua itna nei leh a nuam ding hi. Halleluiah. Tua ciang i vekpi-in a dingto khawm dih ni na.